iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-ura yung istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Oh, kunak nawang kapay dito terminal Barjan. Alag kapitang rodeng. Mga lakalatan dito ha, saksak bayad. Ha? Sure ka? Wen, mga lakalatan. Agraman sandwich dito atin manang indang. Agkapita kidi bayad ti panagura ta iti tornota. Thank you naimbag ka talaga agayem Barjan. Mga lakakit din. Pasablo at nakailangan. Nakatsambakan sa agit diti pasayeros mo Ha? Saan mat? Ang aming kastalang tibiyag ako nada. Sa bagay, no panunutan ka, saan mo masapol ngagtrabaho ka kay? Nya, iti sir-sirbi ti kada dagiti naganaking kay di Canada. Masapol lat ang agtrabaho bro. Narigat mo't na agur-uray lat tanda tao. Ewan mo't gidi Sige, mabit lang. Tagtimpla ko pa iti kapik. Tapno may mayat mo't lang, ti pa naginisto yata. Naimasa talaga ti kape no libre Anya. Amo bro, nagkasat ka lang ko na kinimil. Oh, apa man dahil pala siyang kaibagamat. Punungot. Nya pa lang ti sa pulim. Beauty and brain ako nada. Anyan. Bro, walat kasingin Nadala ko Kahit ko asawin, mga sawak to no, masarakak ti kasingin na. Oh, naidaitan bro. Uwan ba? Iso nga. Apalang kalaunay. Jesus, ado dita bro. Ni Charmy, ni Aname. Kasta una ti kinida, numapantay yung mangan, iti pagpapayan da ka serbedora. Anya? Awan mo sa pulo may pintas dasan ka di. Uy. Awan mo ko nakadakwada. Nasingpad, kanamada ngagpadpada. Among bro, ti ayak. Agubog ditoy. Oh, sa lang akin ruar alanga. Ngamkit di, tay pagpitikan ti piyusum. Uwan matkit di Tidam? So, ang mga sawak to, nuadakas kinimil ang masaraka. Bayan tada magek no adda mapukpo ka kasi na. Ay, apo, adda ko ma. Siya akong ti aking turno bro. Ha? Baliwan tan naman ang agkapi no madamdama ha? O sige bro, sa'yo, urayag mo ti patang ko. Hello mama? Hello. Oh, agyaman na kasi nung batang di awag ko. Saan mo sungsung-batang di awag ko ka? Nairanamat ngamin ngagman-maneho ak mama. Anya nga minti ka po na akong di maneho kapay lang iti taxi dita. Narigat yagi sistem baylatan mama. Anya? Oh, naisagana mami na kasapulam? Tilangan ticket mo, Tiro Ryan. Anya? Oh, nakiktot ka. Anya man nga oras, maawat mo. Katag flight ka Dagos. Sumaruno ka kada kami dito Canada. Anya? Adagur oray at trabaho ditoy. Kasta ka di mama. Angam kasla kayat ko dito Anya? Apay, di mo kaya tabakadan na kami iho? Aman mama, kayat ko. Anya nga ron ti kayat mo? Ano samlat na tekman maniho iti taxi dita? Naragsakak iti trabaho kas taxi driver mama. Oray pay. Nabimpinta si opportunity dito iho. Sige mama, panunutak pa Anya, panunutot? Anytime, maawat mo titikit mo. Isarugya mo, daging pake. Basta mama, panunutak pa Oh, apay nginawis nakmanan dito yung restaurant kalpasan di Carbanda. Kahit kung ag-dinner ta, Benny bro.
Oh? Amangan, saan tanto nagkita pa eh. Nay. Anya day ta sa asawam dyan. Nagsarita kami lang kan mamay di rabi eh. Anya timbaga na? Apay kastamot ng tibagbagam. Anya asan ngagkita? Pudno ti bagbagak bro. Anytime kat sumangpot ang type plane ticket ko. Anya? Wen, naproban matan ti bisak. Kaya't sumaruno akton kadakwada di kanat eh. Kasta. Ne. Nagunag mo ti sinay mo. Kaslasan ka naragsak. Dagiti daduma kasta unay ayat da makapaniyay. Si kakit di mo nagliday ka. Kan adda pa ija dagiti naganakkan ka kan kakapsat mo. Numabalin lang bro. Ito ay aklatan. Amukon. At dasaan mo ama panawanan niya. Kasanon ni Mel. Di pa ikat agin na dayo kami. Nasaya at simbang putkan. Apay papa? Himawag itay ni Rusty. Anya? Simbang put gayam. Kat? Anya tiga po na nga imawag? Diyak mo. Ngam siguro, ring naman ang tirik na nakang ka. Sorry papa. Ngam adan ka ayan-ayat ko. Ibagam to kang kuan. Uwan papa. Adan nagkinarian mi kan dyan? Iso sa bagay, awan makunak kan dyan. Nupay, may sa doktor di Amerika ni Rusty. Pudno papa. May sa doktor ni Rusty. Ngam ni dyan tay ayata. Nupay kasta, iha. Kasaritam lataan na sayaat ni Rusty no kita kayo. Uwan papa. Kaya't kumata makasarita. Ibagat kan kwa na nga awanan mauray na kanyak at sardengan na kun. Kasta tirumbang, iha. Kasarita ba na saya at tao? Tapno saan nga adda ang masakitan? Amok mat papa? Iso hindi kayo matanagan. Sa anak mat atay babae abalasubas ngad sasao. Anya ti bagam love. Makipagkita ka no ni Rusty kanya. Kaya't kumata makasarita. Tay agar-aram kan ka doktor nga da ija Amerika. Uwan, simangpat ka no kuna ni papa ta imawag. Kaya't ko nga ibagakin ko na. Nga andan ka ayan-ayat ko. Kaya't mo duwata? Si kaman, nook kailangan kan ka. Sure. Saan ka ngagdanag? Nasaysayat pa ikid dinuduwata. Tapno mamatin ti loko. Ibagakin ka love. Diyak ipalubos nga dapat makagaw kan ka. Agselos sa tilab ko Talaga? Selos at anda tinapod na panagayat ko kan ka. Saan kang hagdanag? Tapulos at ikan to isukan. Anyaman ti mapasama. Uray asin o dagiti agaram kanya. Rumbang lang nga di nakisukat. Tanusikan ti mapukaw kanyak. Kayat ko pa nga angis ko't magsat. Alam mo nan, mamati akon. Ngem, adda parikat. Nga isumot ti kayat ko nga ibaga kumakin ka. Ngem siguro, saan pa nga ita? Ibagak tulat takin kan. Anya day ta? Kunakmat nga saan nga ita? Kunan tapit ipan nakisinarak ta iti agar-aram kan ka, doktor. Saan kan sa mo na nagbiyahe bro? Nakatambay ka mo dito terminal? Wan bro, pinamanayhok pilang iti sa bari tayo taksik. Apay, maditi bagbagay? Adda sakit mo? Amumundi ka po na. Anytime manipon ita kung nakmatkin ka hindi na minsan. Sumagpatan ti plane ticket ko. Okay. Adda ka rin? Awan pa eh. Pangam adda parikot ko bro. Anya rin ta? No asino ti mangigamit ti taksi?
May suday ta. Angam, adda kang runaan. No maitalag mo kanyak tilogan mo, no problem. I-deposit ko iti bank account mo di boundary. Talaga si kati pangitalkak, bro. Agraman ni Mel. Anya? Among kadi akin na sinarak mi ti doktor nga agar-aram kan kwa na. Nga adda ija Amerika. Anya? Si Mang Pet. Gat kinasinarak ya? When? Anya nga iti reaksyon na hindi niya maamuna ka. Awan? Kasla nasukaan. Kaya muna siguro kaya't gaputa doktoran. Isunti ayaten wano aklonan ni Mel. Kasta. Angam saan ka nagsasao, bro? Isodalain. Unang nakasango ka may. Natural. Malakit. Gusto mo kidiya. Sinango na, ana saya. When? Leta mo ti dayawag ken kwa na. Saan abastos akas kadagiti daduma? Isu nga rod ako na kanagasat ka una, itanasing pati kain ayat mo. Nga maddangarod parikot ko. Kasanon no kelata mapanawak ni Mel. Ha? Tsak pa imbagbaga ken kwa na ti ipapanaw ko. Ay, daitan, parikot ta talaga. Kaya't kasanon, no saan lata asar dengan dadya doktor na maamo na ang mapana ko ni Canada. Ay, adaman ka ni Milday na na. Nagtalik ka kumakingguanan, yan. Iso nga rod nga italag ko pelang ken kanimel no bilang. Bantayan, bro. Wow, guard. Security guard, bodyguard. Well, mabalin mo no laki di takayat na. Asyak pa lang ti bodyguard na ba ti kawan mo. Kasaritak to, bro. Inton ipakadak ipapanaw kon. Oh, hello, Johnny. Oh, naawat mo ka diti plane ticket mo. Wen, mama. Oh, nukas ta nga ro. Drugya mo ti aging pake. Into na may alawas ang ti flight mo. Oh, adu pay arason? Husto daytan. Gumita ka ni ti pangitalkam di tataksim. Wano ilang kumon? Saan, mama? Ipamanayon kan bro Benny. Ala, makamu ka. Basta next week, adakan dito eh. Wen, mama. Kasi tinako na akiho. Saan ka kadi mailiw kada kami a pamilyam? Aman, mama. Angam no adala ko mapan nakabalin na. Sana ka pumanaw dito eh. Kaya na sino kumapay nga ti mga sikaso dito balay. Nakasarita ko ni Uncle mo a Mario. Iso ha? Iso nga wa na ti rason, See you soon, iho. Bye. Bye. Keep safe always and God bless. Love. Ne, pinatpatam tinakulang ko. Apay, kasla, agmamayo ka. No maditirik nam, apay nga inawits nakpaila dito yung restaurant. Imayak latta ko man niya balayo. Saan ko nga mo? No, kasano arugyak. Ti? Ada ka di parikot? Love. Kuma, saan ka nung agbalbaliw bayat ti kaadda kiti adayo? Aniya? Saan ko anam naman da ito eh? Kunak no saan to ang mapasamak. Ngam addan plane ticket ko. Impawit da mama. Kasta ka di? Ngam promise. Uray anyat mapaspasamak. Urayan nak, please. Tiyan mo kidikat sana ma-approveran ti petition da mamakanyak. Ngam approved aminan. Tay visak. Tay plane ticket ko. Tay patulod maten. Diyan. Sa di naman ti ayan ko. Si kalat na tinay talimang iti kaunggak. Pangasim. Saan ka kumangagsangit? Diyak matar. Nabigla. Ikarik.
Jak to pulos ag balbaliw nga uri adda ako ni tiyatayo. Kuma, kanayon to ti pa naginawag ta. Ag video call tanto pa, please. Well, saan ka lang anak? I will be like waiting for you, love. Agyaman, I love you so much, love. Love you more. Love ko. Oh, apa yun, friend? Nagsasangit ka matan. Anya nga ron. Iso nga inawis ka dito kandi. Tadya kahit na makita na dito ka opisinaan tayo kung nagsakit ah. Apa yamin? Nagapa kayo kini dyan? Saan? Umadayon ni Jan. Oo, madayo ko nam. Oh, Charlie. Sa di na ti papanan na. Mapana ni Jay Canada. Na-aprobaran ti petition na itinaganakan ko na ijay. Ano niya? Impawit na kanon ti plane ticket na. Namayag kaya man ang aprobaran ti visa na. Ngam, saan na ngayon bagbaga kano kanya? Taninay kaskaso. Kasta ka di? Ngam ko na. Nabayagan tayo dyan. Mamaling ka di na kaya timapan. Ay, nagasat ka friend. Anya? Intun sumangpad, agkasar kayon. Kalpasan na. Alaan na kamutan itchay. Oo, di na saysayat manantigasat mo siya. Ngam kasanawa kita. Panawan na. Saan aparikot day ta? Tangay high-tech matan. Advance itan ti teknolohiya. Mabalin yung tegsarita nga kinita babaan iti internet. May kawag to lakin di. Kan adadanag ko. Danag nga. Amangan, no saan kami kita pa eh. Anya? Kasanon, no makasarap to iti sa bali ijay. Asus, apay, awan pa nagtalak mo iti kaayan-ayat mo. Dakal, friend. Ngam, amok nga do ti sulisog ijay. Liberate and dagiti babae ijay. Ay na friend, uray sa dino, adda sulisog. Depende day tan, iti masulisog. Uwan matit di. Ngam, saan ko nga mo? Ada pa nagamak ko. Kasla. Saan kami nga kita? Kano ang kita kami tuman? Adat sa baling ay ayatin na. Dayta ka diti ko na mapagdandanagam. Uwan. Nada pa nagtalag mo kan dyan. Sana rin ba nga makarik na kay ti kasta? Saan ko nga mo, friend? Ngam, talaga akas ta, ti marikrik ngak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay nagparadam dito igit ti baybay ti taksim, love. Kaya't kung agsarita ta na yung bagay ti maudi akong taway. Kaya't kung agkinarita. Love, madanag-anak actually. Pagdanagam ko ma. Kasi nun, no dayto yun ti maudi apa nagkuyog ta. Anya? Apay mat? Kasi nun, no makasarak kan do iti sa bali. Dinto mapasamak day ta, love. Tasi ka lang tinaitalihimang iti puso. Diyan, Si kakit niya. Nang runak at adda day jaras ti a doktor na pingat nga grayo kan ka. at niya? Please, love. Agkari ka kanyak. Orayan nak nga ore anyat mapaspasamak. Agsubliak.
Tapno umay kutong palang ti karik. Wan, saan ka ngagdanag? Tadaak tulat nga agururay ken ka. Love, promise. Agyamanak. I love you so much. Love you too. Kuma, promises are made not to be broken. Saan lang asap ti pangibagaam iti dayta? Taam mo nga ado ti sulisog iti papanam. Amangan no, di tanto pa ikit nakita. Saan mo ko mapananutan dayta? Saan ka nagdanag? Sila lagi pagtulat ta. Nga adda agur uray kanyak dito eh. Love. Uwan, saan to kuma amang laylay ta ayat mo takas taak man? Ikarik, sika kat si kantula ang tiinak ayater. Love ko. Apay kasta tila nga masimangpet, anak. Nagsangsangit ka? Papa, Apay, nag-apa kayo kin dyan? saan papa? Ngam, pumanawan ni Jan. Anya, Uwan papa, agplay na ninton umay alawas. oh, papanan na. Mapana ni Jay Canada papa. Sumurutin kada mamana ijay. Adang aminin ijay ti pamilyada. Awan mo't nga tatidakes na. Tapara mo't laang kada kayo siguro dayta. Uwan mat kiti papa. Ngam, kasladyak pa'y nakasagana ti adayo na. Masapol nga awatom. Ngamin, patsyak anasaya at ti plano na itiyada yun. Saan po nga mo papa? Makarig na akit ti danag. Anya, Kasla, nakarig na ak. Adi kamton agkita pa'y. ay na anak ko. Sana dayta ti panunutam. Saan mo apukawan ti panagtalag mo iti kaayan ayat mo. Panagkitak kin dyan. Kat nasingpot mat. Uwan papa. Amok dayta. Ngam, adot sulisog ijay. Liberated dagiti babae ijay. Iwaksim kumaday ta apang panunutam iha. Tanuday talat adda di ta panunot mo. Awan nasaya at nga ibunga na. Agtalay ka kunay ken ka bro. Sikanto kumati mang sukon kan mangitulod kini meli di trabaho na. Awan parikot iti dayta. Kastamot ni ti taksi ha. Makamukan iti boundary. Jakon kadngan umano ti boundary. Nang runa kat sukunan kan itulod mo ni Mel. Saan ka ngagdanag? Saan ka amalugi kanya-kanyan? I-deposit mo lang iti account ko ti boundary. Ibati kan Mel ti ATM card ko. Tano masapon mo ti pang maintenance iti lugan, makairowar ka. Ay, insan mo da parikot dayta? Yam kang runaan. Bantayam, deja a doktor, ha? Wen, agtalag ka kumay ti kainayat mo. Nasingpa ta babae ni Mel. Sana bala subas? Yamanak bro. Deja la doktor ti pagdanagak. Amangan man yan tugid iti aramidan na ken Mel, numamo nang awana kong dito eh. San ka ngagdanag kunak manen? San ngagbalikas kanyak daya doktor? Agyamanak bro. Kayat ko pa asik ati pagtinagan ni Mel ngam deja doktor. Anya? O anya, nakasaganan ti kabsat mo amang sabat kan kanya airport, iho. Sige mama. Mailiw kamin kan ka. Saan lang ata kayo mama? Kailiw kayo matan. Ta kayo kan papa, kan lagi ti kakabsat ko. Ala nga roda ni iho, agananad ka ha? Tarabayan na ka ni Apo Diyos iti panagbiyahin. Bye. Bye ma. Oh,
Makasangpet matlaangan dito iti anak ko. Kayat ko adito ito matan na mga sawa. Agayat unay na belkan dyan. Anya nga tati mapasamag iti relasyon da. Ita nga addan iti adayon ni dyan. Gusto ti kunan Mel. Liberated ti kadwa na babae ijay. Nang runa kadagiti talagaan ay pasngay. Kanayan nakin ijay. Sa bagay, yagdaday ta. Makaamudan noan niya ti aramidan ta. Awan mo't makunak kan dyan. Nasingpet ang dilaam mo ti sulisog. Ada awag iti landline mi. Asino nga tati umawag. Manansala Residence, hello. Oh, si Kamit Gayam Rasti, iho. Simre kan iti trabaho na. Baliwam to, ti umawag, iho. Awan kadiking ka ti cellphone number na. Sige, iho. Isulaan ti awagam. Sige, iho. Bye. Agayat samot launay ni Raste ken Melanie nga anak ko. Napanlang aruda ni Jay Amerika. Naghawid pa ilaang. Ket kayat na ti ag for good kano ditoy. Kay kayat na kadiditoy ingum ijay. Wan iha. Kalkalpas milaang nga nagsarita. Anyamat ang kinadagulit ni Jaya tao. Kasla saan ati akal? Agayat sa launay keng ka iha. Ngam atan kaayan-ayat ko, papa. Saan gumlata na saya at saan mo apakpakitaan iti madi? Makaumamat. Talaga akas ti agayat, iha. Nagitidad duma dita. Aging ga iti sandapay ana ikasar. Iti kursunada da. Saan da basta mamingga. Awan, papa. Uray umadayo ni Jan. Awan lang tati mauray ni Rusty kanya. Wala. Adaking kadayta, iha. Saan kaabyangan iti dayta abanak? Ang mumbat. Tinasaya at para keng ka. Owen, papa. Alang araw din, iha. Kastapay. Bye. Ni Rusty. Kinagulit na tao. Ay na, itay pa'y day taawag nga awag kan ka, friend. Pwede mo sumbatan. Sino ayo day ta? Ay, kulit. Ni doktor? Asino kumapay? Day ta. Naumamat lang. Sakit oras di trabaho. Mailiw nga rot kan ka. Anya kumaaga mo akailiw na. Agayan ayat kami aya. Wud, saan? Ngam agayat launay kan ka, friend. Masurunag. Agsasawa akon. Ay sus, saan mong aramidan ti kasta? Amang ano makapanunot iti dakas, kontrakan ka. Nala, sungbatam kit din. Saan nakaasar dengan data? Ngam saya atam lang, ha? Hello? Hello, Mel. Pasensya ka nung madisturbo ka. Kaya't ka lang ang makasarita. Baliwam to kumati umawag. No adda ako ni Jebalay. Tamay pari ti makichismis iti cellphone during work time. Okay, maawatak. Tinapatag kat nakasarita kan nangngag ko ti boses mo. Sige nga ron. Thanks. Bye. Bye.
Makapasuron at talaga. Basit lang, ipagtup-tup pala. Relax, my friend. Kalma ka lang. Narigat, egsup-supladan, ta ang mga nod-adang agparikot ka. Anya? Nang runa kat awanan ni Chan. Uray, tadamot ni Benny. Imbilin nak ni Jan kan kuana. Sa bagay, adta ka mat itinasaya at nga ima ni Benny. Talaga, mat. You're in good hands, kan kuana, friend. Nataar kan nasingpat mat lang, akas kan ni Jan. Anak, adda ni Benny. Uwan, Papa. Umayan. Mabitlaan. Ay, anya lakit din tayo ito yung ubing aya. Nagbayag nga agrub-rubwat. Mabit lang, Benny Barok. Yuray mo labasitin to'y gayom mo. Wansan? Paspasin siya amon, Barok. Ha? Wansan? Ang problema. Sige, Papa. Bye. Mwah! Sige. Agan-anad kayo, iha. Uwan, Papa. Bye. Ti anak ko na ya. Naimbag, tadamot day ta agayom na. Agasum day ta. Sukunan kan itulnog na. Angam, saan nga ta ang mapasamak ti pampanunutag? Nga iti kanayon a panagkuyog da. Ket addan to maabal a relasyon iti nagbaetan da. Nang runa no addan ton sa bali ang masarakan ni John Ijay. Ay, saan la may bagati gasat ako nada? Ambom iha, saan tayo ang may bagadag iti dumteng apasamak? Anya day ta, Papa? Makita kan mapaliiw ko. Naragsak kayo kan Benny. Nukas di asukunin na ka. Naragsak ngamin akasarsarita, Papa. Kas kan John. Nasingput-mut ni Benny. Uwan, Papa. Iso nga intalak ni Jan kan kuana ti taksina. Kasta ka di iha. Kan iti kasta, adamang sukon kan pangitulog na kanya. Kasla regular a pasahero Day tangarhod. Nadagkat kayo unay. Awan to nga ta ti maabal a relasyon. Iti nagbaatan nyo adwa. Anya? Daytoy kat imapay laang iti panunot ko, iha. Nasingad nga agayam da dyan ken Benny, Papa. Din tumapasamak ti ibagbagayong. Saan tayo laang amo, iha? Ang mga numadevelop ti ayat iti nagbaatan nyo adwa. Anya? Wan, agayam da Benny kan dyan. Ang dayto iti panunutom anak ko. Oray nga tajay kayo. No kanayon amadadang ket sumgad. Saan asumi na iti panunod ko dyan ay baga ni Papa? Amangan ka no? No iti kanayon apa nagkuykuyog mi kan Benny. Anta maabal a relasyon? Adayo ang mapasamak na ita. Nasingad nga gayam da Benny kan dyan. Kan may sa, ada nagkinarian mi nga uray anyat mapasamak. Saan kami ito nga agsina wenno aglinni pa. Adtuyak amanguray kan kuana. Kan nagkarimat nga agsubli. Tapno tong palin na ti Karina apa nagkalay sami. Kasan ko mga
At nasa ukanyak ni Benny. Apalan na unay ni Jan, taiso inayat ko. Kat nakunana, no adda kasingin ko, kat arman na. Kaya't nasaw. Diyos ko, adda kat analimat, arik na na kanya. Agyaman na. Kunak mo talaga at ina ko nawagan. Agsakit ko man at talaga tirik na kanakam ko. Hello, love. Kunak mo talaga, di na ko nawagan. Agsakit ko man tinakam ko. Pasensya kan. Talaga nga ado tinasikaso kiti panagsangkot ko. Tanas kin nagtrabaho akon. Trabaho? Wino, sa balin tas asikasundi ta. Trabaho. At ako mapay sa bali. Kasla din akong kailiw. Nagchatak pa yung awan response mo. Sorry, love. Talaga nga ado tinasikaso. Kat itala nga makawayaak. Sige, awan mabalin ko. Ang oray short message la kumamat. Ang awan. Sige. Amang ano makadisturbo akpay. Bye. Diyos ko. Dahito'y ka din, tipagrugyan, tipagam-am ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manansalas Residence, hello. Si Kamat Gayam Raste Barok. Simrekan iti trabaho na. Kasta ka di. Nasaya at mat Barok. Nakaamuam iti dayta. Kasta ka di. Dandanin makabulan na ijay. Dayta ti Jack Amo, Barok. Sige. Baliwam to lang ti umawag no malom. Wan, Barok. Kastapay nga rod. Bye. Ay. May samot day jay arasti. Kasano anaamuan na kaawanan ni Jan dito'y Pilipinas. Saan ka di pa'y nagsubli jay Amerika? Napingat day jay nga agrayo kan Mel. Kat amagan. Nuriribukan naman at ti anak ko. Ay, saan ko latan nga ibagbaga iti anak ko? Mainayon pa'y aparikot na. Sorry, Mel. No di nakmawatan. No apay di matadyak man lang agpay so nag-chat. Nimot ben na dahito mawawag iti messenger ko. Hello, bro. Kumusta? Hello, bro. Awan pa rin ko dito eh. Si kagid di Namo ka ni Mel. Naminsan ka kanupay lang yung mawag. Sipot simangpot ka dito. Kung amin, bro. Kasta nga rod. Ado nga minti na si kasog dito idi simang petak para iti pagsarka ka trabaho. Kasta ka di? Ket, kumusta kayo mat dita? Suksukunan kan itultulod mo kadimot laang. Saan kang agdanag? Ikisay mo iti boundary ti taktak mo, bro. Saan na parikot na ita? Agyaman na kiti kinasayaat mo, bro. Wen, saan kang agdanag? Agsubsubali takto, bro. Sige, kastapay nga rod. Bye. Bye. Ay. Naamula ko man ni Benny ti Gapona. Kastamot ken Mel. Naamukla ko maakas to ti plano da mama. Nasaysayat ko mapay.
Asaan akong nga imay dito yung Canada. Nasaysaya at matla ang tibiyag mo dito, iho. Kita ang banda kiti kakabsat mo. Ngem, mama, Tangro na asawang ni Sandra. Anak ti milyonaryo. Ato, ti negosyo da. adda kaayan-ayat ko di Pilipinas, mama. Urayan na ti panagsublik. Tanam na maam ka di, basta makasubli ka. Anya, Mabayag at simpo sakbay ang mapalubusan kang agawi di Pilipinas. Masapol ang makaala ka pa iti green card mo. anya, Lipatan pa ilang ti kaayan ayat mo ako nam. Mas bagay kayo ka ni Sandra. Kanarang ay tibiyag mo, no isot makagasat mo. Kanawan parikot, tamadlaw kung ang gusto unay kan ka. anya. Apay, saan mo ka di akayat? Baka din na kami kan ni Papam, kadang iti mauding aldaw mi iti dahi tabiyag. Saan nga iti dayta, mama? Napatangam ka di, ti kaya ayat mo nga ibagbagam. Ngamda kami ang naganap kan kakin. Ti kapamilyam. Diyan, iho. Kasta matimbaga na di nag-video call kami. Mano lang nga aldaw na ije no labsam tiyag sao. Nakalipat San ko nga mo napod no dagatimbaga na kanyak? Narapaw arason. Naglakat imang tad iti ababala ang mensahe. Sorry, busy ako aso. Di kas day lang no iso. Ay, Taamok, saan kid di arinabi wino inaldaw nga ura iti chat wino awag na. san ko nga mo? Saan ko nga amo, Benny? Mapasamak san ti pagamam ka. Mel. Ada hitin, ti maudi apa nagkita mi. San mo siguro? O anya, itulod ka ni Jibalayo, inod dumagas ta pagmerinda. Masapo lang may liwag mo rin tarik nam. Sige man, awagak laangan ni Papa amaladawak nga gawi. Sige nga ron. Agdaan mo ka na pintas apapananta apanganan. Magusto mo lang ka dyan lugar? Uwan, Benny, kat agyaman na. Anya di kahit mo inuman? Kape? Ate? Milk? Red wine? Sige, mangala ka iti red wine. Tapno, makaturo ka kadagos no makaawid ha. Okay. Barang maiwagsak ko iti apagdarigmat ti may papan kan dyan. Anyat kahit asawan ti panaginom mo iti arak dyan. Kuha, mama. Pangikat lang iti dudukot. Dudukot. Kaya't ko ti makaturo ka dagos. Nabanog ak iti trabaho. Nabanog ka nga tawan no, timanin ko nam anobiyam ti pakariribukam. Mama, amok nga addan pasugnod ni Mel Kanyak. Anya ko ba? Ay sus iho, agbalin ka kumapraktikal. Ada dito itinam ay abiyag. Kati ko na mataksi medya ilakom langan. Anya, Wano, pati nagamit imangiman maneho ako nam. pundar ko day, mama. Ananom ko mapay dayjay. Madadaal ton. Saan mat nga ta? Kumatang kantulangan iti sa bali alukan mo. Kan, nagbakasyon ka ba di jay? Apag bitlag. Saan ka mo't nagnaad di jay, ho? Ngem kasanon ni Mel, mama. Urayan nak. Mamati ka makauray iti mabayag. Sus, ang mga no itapay lang akawan mo katin sukat na kan. Saan ang maramid ni Mel Kanyak ti kasta, mama? Gaputa ay ayatan nak. Giyaman ta sinong batang ti awag ko, Mel. Kumusta kan? Nasayaan man. Sorry Rusty. Ada kami kadagiti gagayam ko iti may sa at kosino. Kasta ka di. Baliwan to kuman ti umawag. Kan, nasaysaya at siguro, no di na kun awagan. Tagsaysayang ka lang iti oras. Sana sayang ti oras. Basta si katiga po na, Mel. Ngam imbagak magtankan ka. Nga awan mauray mo kanyak. Taadan ka ayan-ayat ko. Ngam adda iti adayo. Adda ijay balasiw taaw. Anya ko ma? Namnamaam ka di pay, asubyan na ka. Mga sawan iti sa bali dayay. Din tumaaramid ni Jan Tikasta. Sige, bye.
Naatap ka launay, Mel. Ngumsanak pa'y amaawanan itinamnama. Masapol asyak ti pagtinagam. Kunak numabayag kayo pa ay iha. Saan, Papa? Nagpalabas kami lang iti oras kan Benny. Ang kasanon ti panagmaneho na. Awanin birok na. Adamat na napasadaan na, Papa. Katibang diri na, iha. Ibagak, ano anya ti birok na ita, kukwa na laeng. Iha. Mababainak nga roden kan kwa na. Awan anyaman na kung kuna naman. Gapuman laeng ka no iti gayem na. Gapo iti panaggayim da. Wano. Ano ya, Papa? Sige, Papa. Medyo timalabti na inom ko a red wine. Maturog ako. Sige, iha. Good night, Papa. Saan naklakit di nga agbidot? Nukas to'y lang. Saan nga umadayo? Tipat-tapatak amadaan to ti relasyon dagiti dua. Hello, Mr. Handsome. Sandra, pingata ka dito eh. Ma'am Sandra kunak ko ma. Natural. Papakti boss mo, Mr. Handsome. Wan gayam. Papamgayam ni Mr. Garcia. Naawan iti panonot ko. Can I invite you, John? For what? Pangawisam kanyak, madam. Kuya kanak lang ag dinner. Kan mabalin ka di? Just call me Sandra. Sandra Latan, saan na, madam? Ha? Oh, di mo ko na napagkatkitam ti awis ko. Sana ka narwa mamapapabay na. Okay. Lapasak lang to report ka. Mabalin, madam. Sandra. Sana. Never mind that. Mapantan. Nagpasan ti working hours mo. Sakton ti makamo ka ni daddy. Okay. Kasano nga ta mapagkadkadak dahito nga anak ti boss ko? Apay kita nakitikasta dyan. Napintasak ka di? Oh, come on. Ibagam tipod no. No saan, gumurakan ka. Napintasak ka di dyan? Yes. You're so beautiful, Sandra. Oh, I like it. I like it so much. Dahil tati premium. Sandra. Amang ano kurang pa'y. Kat. Iti lips ti agka. Anya? Saan lagay mamang sukon kan mangitulod kan kater aramidan ni Benny, ha, friend? Rumrumor kayo pa'y gayam. Sagpaminsan laang mat. Aya? Kayat ko lang ti makailiw-liwag, Charmy. Naibagak matin kan ka, ti parikot ko kan dyan. Awan gayam. Anya, kumusta matan ni dyan? Timayab amin ang akarina. Anya? Nakalipat. Naras-rasay pa ng kwaresma when nanginang aldaw ti panagparinan. Ay, daytan tirigat na, friend. Inapuno na. Marigrigatan ako na mangilamlam mong itirik na. Nangruna kan papa. Friend? Nasakit unay tinakam ko. Linipat na ko ni Jan. Saan mat nga ta? Marik na, Charmy. Saan pa kasi asigod ni Jan ang makisarita kanya? Ngamita, marik na, analamlam mi ispayan ng yelo. Ang iya? Oh, apay anak sardeng ta dito eh. Kunak no, itulog na kon. Ag-dinner tapay nga muna. Tapos no makainanakan doon, sumangpot ka. Awagam lang ni Sir Claro, ag-dinner tan. Okay.
sikat ti makaamo. Amangan no sapsapulot ton daytoy. Nya ko matidagas na. Kinsus! Magastusan kan Irigrigat mo nga agpaspasada iti taksi, kalpasan na. Gastusan lang kanya. Awanan niya man na. Di gastusin dati boundary. Raba ko lang. Ori katawan mo ti kapsat ko atultulo. Nakaturpos mo ti buridak mi. Okay, sikat makaamo. Nagsingpat ka kabsat, Benny. Man o ti kasta. Wen, awan mabalin. Kan may sa, adapay mo't may duldulin ko rekas kasano. Siyempre, kasapulan na tamo ti savings. Wen tasaan tayo nga amo ti emergency pagkasapulan. Gusto ka. O sige, mabit lang. Lukatak tiri daw ditayan mo. Saanan? Si kakit di mo. Mala, dumsaag tangarudet. Sorry, Rusty, iho. Awan pa'y ni Mel. Diyak mo, noan niya nga oras asumangpet. Amangan no nag-overtime. When no, adda na panandakin, Benny. Ti taxi driver amang suksokon kan mangitultulod kan kwa nagayim ni Jan. Ti kaayan-ayat ni Mel. Wan, iso ti mang sukon dito'y balay. Nusumrak kan isumat lang ti mang itulod, iti malam. Wan, iho. Sige. Bye. Nagdagulit mo tanday jay arasti. Jak kumarubang ibagatikas jay. Angam. Nasaysaya atan, numaamuan na nga damang itultulod ken Mel. Adaw mauawag iti cellphone ko. Timot gayam anak ko. Hello, iha. Ayan mon. Papa, medyo maladawak basit asumangpet. Ngamin ag-dinner kami kin Benny di tiruar. Didak matan urayan namang rabi Sige, iha. Hala, aganad kayo nga rod, Wan. Wan, Papa. Bye. Bye, iha. Saan nga ta ang magastusan ni Benny? No kanayon ti panag-dinner da itiruar. Kan, anya nga ta ti kay papananday ta ngar aramidan na. Amangan man, nupod no atalaga ti atap ko, nga da kursunan sa dayjay iti anak ko. Sa bagay, no bilang, awan makitak adagas na, no lakit di, tagkagustuan da. Nang runa kat, nasa kanyak ni Mel, anak kalipatan ni Jan, iso aday tuyan ti kunkunak idi. Amangan, no addasan anasayaat, apagbanagan ti ayan-ayat da, no umadayo ni Jan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. After our dinner, kahit ko, kuyugan na kita'y bar for a drink. What? Yes. Don't worry. Tsak tag gastos. Ngam. Oh, di mo ko na napagkirkit ang tiyawis ko. Sige. Kaya't mo, gumura. Saan? Okay. Notay tati ko nam, Sandra. Magturog ako. Awan, talaga ajak mauray ang tiawag ni Jan. Abay, anya ti mapaspasamag kat kwa na Jay.
Agkurang pailaang ang makatawan na ijay. Nagpalpaliwan. Nalipatan na katalagan sa... Di nalam mo. Nalausin iliw ko kalkwana. Diyan. Sabay na kuma. Tadit tumapasawag ti pagbutbut nga. Aditan ton. Agkita pa'y. Come on. Langgayan na kami nung. Sorry, ang dapay sa kwentong bigat. Di mo pa kadanagan ti trabaho. Siyak ti makan mo kini daddy. Anya, Yes, hon. Come on. honey, Yeah? Ibagakan ka ti no. I love you. anya, And I want you will love me. Kaya't ko ayat anak mo. ay Diyos ko. Kasano da ito yan? Kasano pa ni Mel na mailaw anak iti da ito amistisa? Come on. Why look at me like that, hon? Nabartek ka, Sandra. Saan mo nga amo ti sasawam? Ay, amok. Saan ka pa na parte? Come on. Join me. Sa balimot dati ang babae. Napigsa ti sulisok na. Jackson madaaran tiriknak. Abos ta mailiw akong ken Mel. Nasayata na karingkan, iha. At dan ni Benny dita salas nga agkapkapi. Kwa, sorry papa. Sa anak mo na nakapuon. Agawam nga rod ti agrubat, iha. Uwan papa, pakibagalaangin kin Bening aguray biit. Sige nga rodan. Bumangon kin agrubat kan, iha. Ag-shower akla ang biit papa. Eh no, nakababain nga agpayson kin Benny. Ada ka di parikot? Ha? Kwa, Benny. Awan. Saan ka kumanangag di bakpay? Amok. Ada parikot mo. Saan ka kumaabumdeng amang ibaga kanya? Basta dalaki di may tulong ko, ibay ko. Diyan mo. Narumbang nga ibagakan ka dito yung saan. Ibaga malata, ha? Adak dito ay si dadaan. Mang tarabay king ka, Mel. Madanagan ak namin. Mas daawa. Tasaan mo nga umawawak. Di pa'y agon lainan. Ay, kunakon kita. Tauray siya. Di nakpay na awakan. Sapay na kuma. Tasaan ang mapasamak ti pagdandanaka. Anya man data. Amang lipat, tigayam mo. Amok no kasanot pa na kayo naking ka. Angam. Data lang. Saan tayo nga amo dagiti dumteng asulisog king kuwanay dyan? Day tangar di pagbutnak. Amok. Moderno launay. Wano liberated dagiti babae ijay. Mailaw. Puno. Saan tayo lang amo? Ingam sabay lang ma. Tasan to ang mapasamak dita. Nih. Adata niti opisina. Baliwan tan no tek sarita no malam, okay? Sige. Kat agyaman nagiti anos mo No awan ka lang ata pangyabkasak ka dagito eh. Saan kun nga amo? Diya ko na mo. No anya ti mapasamak kanya. Anya nga tati oras yan. Aldaw sa amat. Hay. Saan nga iti kwartok ti ayan ko? Anya na ito eh. Awan kawas ko kat... Ni Sandra, ti aday ti abay ko. Hon, Anya ti kayat asawan da ito eh. please, embrace me. Anya ti kayat asawan da ito Sandra. Anya ko makay. Nakaitata na turong. Ngam, Don't worry, Han.
Sana nagbabawi, tinapasamak ka data. You're a great lover. Ngam, Han, awak ni Daddy. Iba ka kasan ka asumre. ngam, Kayat ko, agtalinayt ka dito'y kondo unit ko ngagmalam. Kan, agpat nagkantupay, okay? Diyos ko. Ni Mel, kasanong kilap ko. Nagbasol akong kenkwana. Idi pa'y larabi ingaw awagan ka, iho. Ayan mo ka di. Saan ka makontak? Mama, Imbag ta nakontak ka ita. Apay, sa dinotayan mo, nagturugam? pagkala parikot, mama. Anya day ta aparikot. Apay, anya ta pasamakin ka. Saan ka nakasangpet dito'y balay, idi rabi Nagbasol ako ni di kaayan-ayat ko. Oh, Kasano pa ita ni Mel ang mga uray kanya kay Pilipinas. anya ti kaya't masawan, iho. Ada kita dito yung condo unit ni Sandra, mama. Anliya? Inawis na kiti dinner. Kalpasan na, napan kami tibar. Pinilit na, anaginom. And then? Kat, dito yung matgaya man na naturog. Oh, awan parikot di tayo. May sa ti solusyon. Anya, mama. Agkasar kayo ka ni Sandra. Anya. Makuna ka nagasat ka, iho. Baknang ni Sandra. O ni ka iha ni Sandra. Ang mama. Awan, ang tiado pa'y agam, iho. Nilaan Sandra, ti kakaiso nang agtawid ka dagiti kinabaknang ni Mr. Garcia. Oo, sige. Awan rin pa nga pagparikutam. Asikaswab kiti ni Sandra. Bye. Agyaman nagtadakan, iha. Sorry, Papa. Naimasan mi matan tinagin inistorya ken Benny bayat ti panangan mi. Di kam napuutan ng ti oras. Awan pagdanagag iti dayta. Basta mog nga isot kaduam, iha. Uwan, Papa. Kaskan dyan. Natalgadak no kaduak ni Benny. Very gentleman. Okay, iha. Ang ni Rusty, kasanumot day a doktor. Nagdagulit. Uwan nga ron, Papa. Awag nga awag. Kat damdamagan na ka. No adda ka. Saan mo ka no asungsung batan ti awag na. Makauma nga min, Papa. Nagdagulit di dya tao. Kahit nang tupay asukunan nakakano. Anya? Amo na nga awan di dyan. Kat iso kanon timang sukon ken ka. Iso napilitan na anang ibaga asukunan ken itulod na ka ni Benny iti opisina yo. Gat, anya ti kunana, Papa. Diyak tayo ti sumurot kan kuana. Ang lupay kasta, iha. Kasaritam anasaya. Saan mo apakpakitaan iti madi? Tamangan, no anyakit din ti mapanunot na nga aramedan ken ka. Imot dyan kayo di umawag. Bagman ta nakapanunot na umawag ti loko. Hello, bro! Naimbagman ta nakalagip ka? Sorry, bro. Ano ti parikot ko? Imawag at taday bagak. Anya day ta? Nakaikad din akon. Boundary hulugan mong titaksig. Anya? At namin takila parikot ko, bro. Wala nga. Bali hulog mong ti boundary. Seryoso ka? Wen, bro. Ikat baliwag to timawag. Basta isurat mo amin na may hulhulog mo. Sige, bye. Bye. Nih. Anya ti kata sa unid dyan iti day dyan. Apay? Awang ka din panggap na ngagsubli. Kan hindi ko na naaparikot na. Anya nga tatima ko na ni Mel no ibagak tayo ito kengkuana. Kan, apay? Nagre-rindang atake ni dyan.
Hello, Iha. Papa, ag-dinner kan tulatan. Maladawa ka sumangpat. Adalaan papanan mo kin Benny. Ag-dinner kaming tumutin itirwan. Sige, Iha. Sige, Papa. Bye. Bye. Kanayon lata ti panagkuykuyog da. Ang adanadlaw ko ken Mel. Di na minsan. Kas na nagsangsangit ti anak ko. Diyak lang madamdamag kinkwana. Damagik tuman. Adda nga ta saan daan nagkinaawatan kin dyan? Kumusta da nga tamutan? Ay, saan ko la amalagip ti agdamag kinkwana? Are you not happy, honey? Oh, come on. Amon, naidumdum matiratsak ko. Nakasao ko ni Dad. Anya timbagam kinkwana? Kaya't ko nga kasartan. Anya? Yes. Kadi kang danag. Saan ka nga gastos o resinti mo? I have money. Siyak ti maka mo. Angem... Please, di ka nagkadkad, okay? Something wrong will happen, no kadkadkan. I love you very much. Kadno din ikasar, I will kill myself. Sandra... Kasta ti panagayat ko kan ka. Ngem kasanon ni Mel amang uray kanyak. No niya din bagak aramidep. Kasanon dagiti karikan ko nang agsupliak. Tapno tong balik dagiti karik. Nagpinta sa boyan til nagtiinit. Saan ka ni? Uwan. Kat, dito ti kanayon mi nga umayan ka dyan. Sakbay nga itulod na. So, malaglagip mo ni Jan as of now? Uwan, Benny. Amok. Adi na kun malaglagip pa. Aday bakaking ka. Iso nga inawis ka ngayon muna dito. Anya dayta? May papaniti. Saan ko ngamin nga mo, no? Anya talaga ti kapuna. Anya dayta? Nilakla ko ni Jan ti taksi na kanya. Anya? Apay ka no? Saan ko nga mo? Kaya't nasawan. Awanan panggap ng agsubli. Saan ko nakasarita ahos to? Ngam ko na boundary hulog ka na. May maisa ti kay papanantay ta, Benny. Awanan panggap ng agsubli. Kat puno lakit di ti atap ko. Kan nagparak na kanyak idi. Aday di ti maudin apa nagkita mi. Anya? Apay ka naaramin na kanyak ti kastoy, Benny. Insang girnan ti ulo na inabakak. Ako no adaman gapuna akas na ti panggap na. Saan ko nga mo? Ang bayam ta kasaritak to. Ag-video call kami. Oray saan? Orayam nga iso ti agchat kan ka. Nga mahapay. Apay anaaramin na kanyang ti kastoy. Ayan nagiti ka rin na kanya. Sige. Ibulos mo lang sakit tinaka mo. Ngam pangasim. Saan kumada ito iti pang dadaulam iti biyak mo? Gansan tapay nga mo. Noan niya talaga ti rason akas diya timbaga na kanya. Awanin sa bali a rason. Adan sa bali ngay ayatin na. Nagrukot ni Jan, Benny. Saan ko pulot si Pagarop? Hey, ha? Agbarbarte ka manan. Uminom ka no kayat mo. Bay anak lang. Okay, uminom tadwa. Naman niya ka titi parikot mo. Awanan ti parikot, titi kasarta.
Saan na dahi ti parikot ko? Anya nga ron. Tinobya kay Pilipinas. Anya? Come on. Lipati mo day jay. Idi ka ano man saan mo na masublian. Anya? Awate mo na datati na ituding ditong kalmaysa. Okay? Forget that woman. Ay ayatak ni Mel. At dakarikan ko na nga orayan na ti panagsublik. Asino ti napimpintas kada kami? Asino ti mas baknang? Saan amarukod ti ayat babaan kata kita? Gemkit di. Ako bug di ti puso. Adula amin. Saan ka mabiyag kanaragsak kita na 1 kwartam dyan? And it's final. Agkasalta. Lipati mo ang daya babae. Anya? Tanong ko naman makasubli ka pa eh. Saan? Saan ka palubusan? Sandra. Han? Diyak kaya tamapukaw ko itibiyag ko. Kat no panawanak? Agpakamatayak, asikati ka po na. Anya? Tilaan may pagakan ka. San ka ngagpapawi ang mga kasar kanyak? Tasyak lang, dagtawid, iti amin na kinabaknang ni Daddy. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya dahi ti ana aramidak ken Mel, mama. Iho, lipate mo day jaya babae. Nag-asat kakit di ta maasawam ni Sandra. Ngem saan ko nga ay ayatin ni Sandra, mama? Masursurog to kayat iti padaklabas ti aldaw. Saan ko nga mo? Nga magsakit laki di tinakam ni Mel no maamon na daytoy. Wan, mabalin niya ang sakit tinakam na. Gamitin mo lang rin iho. Nagato ti lalaki iti Pilipinas. Mama. Makuna ka nag-asat kaunay iho. Ngamin, anak ti milyonaryo dito Canada ti maasawam. Saan lang nga kwarta ti makaparagsak iti tao? O ba, uday tapambati. Nawan kwarta bita, saan ka naragsak? Ta saan mo amagatang tiyanyaman na kayat mo? Saan ka makapaniti kayat mo apapanan? Sa balin tinagari kata kayo. Inadikan na kayon ti kwarta. Saan dyan? Saan na kasta? No di kat praktikalaklaan. Mauatam ka di ti kayat ko asawan. Apay, asino ti saan na makasapol iti kwarta? Alaman? Ngitaman pa'y. Nakalagip ka manin. Kunak mo talaga di nakamamamon when lumalagipan. Bro, kumusta kayong dita? San nga okay? Nangro na kinimel amang uray iti awag mo. Takala parikot, bro. Apay? Sika lang di pang ibagak iti na ito eh. Tadyak amo no kasanong ibagak ka ni Mel. Anya kami dayta? Bro, jak naliklikan ti anak ti boss ko amistisa. Anya? Gemjak ay ayatan. Gemjak nagayatan ti napasamak. Katita, di na kon palubusan nga agawid dita. Nabartag kami kat naladahon iti madugtalag. Ngayon ti gayam kwarto na tinagturogak. Kasano nga roden ti kainayat mo? Pangasim. Saan mo pailang ibagbaga? Pangdamdama ang pailaan? Pagurayam iti awan di tao? San ka di amasyam dyan? Kunam ngay ayatem. Ngam apay nga impaayam iti pagsakitan tinakam na? Anyang ron ti aramidag. Nabartag kami adwa. Kat hindi nakapuotag. May sagayam akwarto tinagturugan mi. Nalupoy ka dyan. Sorry. Kernal Pasan. Jak matten maliklikan pa ni Sandra. At napang tanah kanyak anu jak ikasar. Katilan na tibyak na. Kat siyak ti kapuna. Awagam kat si ka mismo ti mangibaga kinimel. Kat nuan niya ti baga naking ka. Awatam. Ta si ka ti nagbasol.
O sige, hawagan mo. Awan mo't gayam sir-sirbin. Manangalilaw ka. Apa yan pa nakakastoy, Papa? Awan mabalin. Saan kumaaday ta ti pang dadaulam iti biyag mo? Cheer up. Agmubon ka, iha. Ay, ayatag din yan, Papa. Ang di naman inikan patag, day tang ayat. Anya nga rod, di maramidam. Papa. Agyaman ka kitdi. Kana mo manasapsapa, ti kinatao na. Kasanon, no nakapagkasal kayo. Salukun na ka. Saan ko nga mo? Nubulis tinakam na anang lipot kanya. Uy, no, niya. Anya ti, kayat mo asawan. Nupinikot na kiti. Uy, no. Impabuspusan tagiti naganakan ko, ana. Anya? Kahit kung iso kumati mang ibagaking ka. Tadyak kahit ng ibagam at dadaulik ti kayim ko. Kinapuno na. Kagkukurak, iti naramit na. Benny, Kumakit, saan ka ngagpanunod iti dakas kontra kanya? Diyak ka ngagpanunod ka iti sabali. Ang ema. Saan nga taan na saysaya at nakontakan nga muna? Bueno, ag-message ka iti account na. Urayon, no anya ti sumbat na. anyaman dayta. Saan ka agtanak? Ibagamon. Anyaman nga ibagam kanya kita. Patya, Benny. Ngata? Uwan, anyaman dayta. Kasanuman kasakit. Awatak. Nga ora ibagak nga dan sa bali a babae ti biyak ni dyan? Lukasta. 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 Puno na hanap ko. Puno. Di na kanon naliklikan ti babae. Sige. Ibkas mo lang. Saan kang tanak? Adda dito'y asidadaan ang mga ntingay ka. Kanayan na nga ibaga. Adito ang mamaw dayat na nga ipay na kanya. Dayat. Ngayon sagot na kanya. Maapay. Apay anak laka na sulisog itiday siya babae. Sigun kan kuan. Nakainom da kanong agpadpada iti dadya babae. Kat nagigtutlangan iti makariing iti agsapa. Tagkatag damaten. Katita di nan maliklikan, tapa ikasaran ti babae. Katamom ka di? Anak ti bus na ti babae. May sa amistisa. Pinoy ta amana, ken Amerikana ti ina. Baknang da ka na. Uray pay. No talaga pampanunutan na nga na relasyon mi. Inaramid na amin. Tapno mapagkagkada na na siya babae. Dahita ti saan ko nga mo? Narukup hindi ayan dandag iti karib. Ayan nanti ko na atin tumarsa ngayon. Oh, apa yan anak ko? Anya ka di tinapasamak, Benny. Sir. Anya tinapasamak. Nagapa kayo? Saan, sir? Yak tumarami dita. Ngam adda nga minamon na. Anya dayta? Isumot lagay masan nga mabawagan ni dyan king kuana.
Kinura siya. Tada naglawanan na babae hijay. Aniya? Katday tati nagsangsangitan. Nimbaglangan ta na pagkalmakmat langit ay. Pasensyan sir. Napan kami pa itigid di bye-bye. Kiti diyang imbulos na ti sakit tinakam na. Ala, agyaman akbarok. Na imbaglangan ta adaka. Awan parikot. Agayam kami. Ken ikarik. San kunto abay-bay animel. Tanapatig unay agayam. Sorry, honey. Maawatan ka. And I know. Amo nga'y ayat ng tinapanawam di Pilipinas. But I love you so much. Sandra, Italangan na gayata kiti kastoy. Ipatay ko lakit din no panawan nak. Saan ka ngagdanag? Aramidag ti amin nakabailang tapno maayat nak matlaan. Jack mo. Saan ko amay kari? Juan, I know. Awan rik nam kanyak. But, aramidag ti amin tapno maayat nak. Just give me chance. Ikanak lang iti gundaway, okay, Han? Kas na kunak. Jack may kari. Ket no di kan tulat na masursuro nga ayat yan. Sorry. Sabi ko mata maawatan nak. Ay, aasim at ti anak ko. Nagayat itinapudno. Impaay na amin apa nagayat na itidayjay at tao. Ang apay akastoy tinaisubadkin ko ana. Diyos ko, ipaayam ko mapay itinan anay akirad ti anak ko. Saan mo kuma abay-bayan? Maibturan na kumada ito adimtang itibiyag na. Anyamatan tigas-gasat ti anak ko. Maasyanak launay kinkwana. Awate mo ti kinapudno, iho. Saan mo na baliklikan, Sandra? Patsyak ang bali na napudno nga asawakin ka at ay ayatan na kalaunay. Dahil tati na ibaga na kanyak. Ngem ni Mel ti pampananutek mo ma. Tagbali na kadakas kan kwan. Di pa, Timon. Talaga kasta tibiyag. Saan nga amin na kayat tayo kat mapasamak kan mapunod tayo? Mama, Kasta tibiyag, iho. Ado na kiti pasamak, asaan tayo namnaman na mapasamak. Talagito'y kat saan tayo atanggal? kaasimat ni Mel. Amok nga ay ayatan nakunay. Makabirok tumatlang iti sa bali. Kat ininot matlang ang maawat na tinagpanagan ti ayan-ayat yun. Kat sika, ipamaysa mo ti panagayat mo, kanimatang mo, kini Sandra. Agyaman at Benny. Noawan ka lang at amangan andingay kanya. Saan ko nga mo? Amangan no, naglemes ako di tabaybay. Saan mo nga ramitin na ita? Saan pa kanibusan ang tilopong? Nalabit sa nadakay tinituding ititunggal may sakin dyan. Pati kadumtang ti lalaki ang maikareditan na sinaw ngayat mo. Adapay ni Dr. Rusty nga gayat law naking ka. Diyak mo. Saan ko na kayat? Diyakon kayat di masaktan pa. Saan mo ipagkatikas ta? Pati kadumtang dayta ang ikariparakin ka. Siguro. Saan ako namang namnama pa eh? Saan mo apukawan tinamnamam? Patyak ano nasugat na pusom itinaga ni Ayat. Ayat mo't lang ti mangagas. Siguro. Ili umanayo ni Jan. Nagparignan kanya. Katpimot no.
Saan ang agsubli? Tapno tong pala natin may sa akari. Kari ni ayat. Adin to agmaumaw ako na ana. Ayan na, tay ta akari na. Awan pa'y makataon na ijay. Nakasarakan iti sa bari. Ngam sikon keng kuhana. Di na nalabanan ti sulisog ti anak ti pos na. Di ko namkiti. Talagang gusto mo't siguro iti daya babae. Tauray nga ta, anya ti aramidin di babae. Talaga alapanan na. Ang mala, anya man tinapasamak. Awanan maaramidang. Nalapit. Husto ti ko na. Naituding adit na ti pagpatinggan ti amin kada kami kandyan. Sige. Dahil dati kasayatan nga ramidam. Aklo nam ti kinapod no. Ngimkas na ko nak. Patyek adum teng tumot langking kati ayat akatukad. Tinapod no nga ayat mo. Andiyak pulos nam namaan akas iti pagtungpalan mi kandyan, papa. Anak. Masapul nga aklo na. Nga uray kasanat kasakit na. Anagbanag nga upaw amin nga arapaap mi atwa. Napanandi ka rin na. Nga urayag ti panagsubli na. Tapno tungpalan na tinagtulagan mi. Ti panang tungpal na iti ka rin ang agsubli. Tapno buklen mi ti may sa pamilya. Anag kari akmat. Nga uray anyat mapasamak. Agur-urayak. Adin to agmaumaw ni ayat nga impay ko kankwana. Awan kaimbagan nga ramid. No diti mga klon iti kinapodno. Adi kay agkagasat adwa iha. No pa'y nasakit pa pa. Talaga akas tati aramidag. Aklon ikay napudno. Diyaka mo. Aging kaano ang may turak ti saab na. Kabaalam dayta. Saan ka kumang agbalin analupoy? Kang runaan iti amin. Kidawam ti panarabay ti apo. Taysot mang tedkirad ken pigsam. Amang saranget kadag ito'y apan nubok iti biyak. Uwan papa. Talaga akas tati aramida. Nangala ka iti bakasyon mo. Kat mapan kayo ken Benny ijay Boracay, anak. Uwan papa. Ngam awan makaamo akadwak ni Benny. Anak. Kayat ko ti agaliwaksay. Barang mailiwliwag ko ti dagasen iti barukong ko. Kasalang amin mabriat no malagip ko ti nagbanagan ti ayan-ayat mi kandyan. At sapay ko ma. Tama po na sin amamin pinsan ti sa anay palay iti puso. Adaking kadayta. No dayta tinamnamaam. Kapag sayatan. Saan kalapdan, anak ko? Agyaman ak papa. Dua kami lang kan Benny. Katwa na. Awan mo't siguro ti dakes na. Adaman damagag. Anya tayo chay papa? Ada ka din relasyon nyo ken Benny. Awan papa. Dinto pa agar-aram kanyak. Kasta? Saan kayong agdanag papa? Agtalagak kin Benny. Okay, iha. Si kamot kit diti makamamukin ko na. Uwan papa. Awan sa bali ang maibagak. Nubilang manlaang. Paborak kin Benny. Nga isot mangagas dita sugat ti puso. Papa? Patsyak launay. No ayat di nakasugat dita puso. Ayat matlaang ti mamaglunit. Unay daytan papa. Agdaniw kayo pa eh. Awan lat dumayo ka ni Benny.
Kasta di pa nagsasauna. Ang ulitak, no bilang, paborak kin Benny. Ala, ipilit da. Kasano kumakat saan mat nga agar-aram kanyak. Oh, anya ti amom, numangal alala ang itigundaway. Uray po utom ti kunag, maitignayak ti baro, wenno lalaki, nga gusto iti may sa babae. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Saan ka makaturo ka? Saan asumina iti panunod ko? Tinaybagan ni Papa. Kat malakip ko. Aday di pa nagsarsarita da, Benny kan dyan. Ano sa dino? Kat agayat tulaang ni Benny na makasarak itikas kanya. Kat saan laang aday ta? Uri day agsang-sango kami. Kanayon na nga ibaga, nga umapal launay kan dyan, agayam na, tasyak ti inayat na. Sa bagay, awan makunag kin Benny. Nataknang, ken Kering. Nariknak dayta, iti panawan ti panagladladingit ko, gapu iti inaramid ni dyan. Ngam, no bilang, saan kumat akayat asyak ti mangtad iti sign nga damat riknak ken kuana no bilang. Saan mat anarigat nga ayatan ti kas ken Benny? Nag-file ka mat gaya may bakasyon mo, friend. Uwan, friend. Mapanak ija Ilocos, kada lolo. Kasino ngay ti kaduam? Asino ko ma? Siyak laang. Nasaan mat akayat ni Papa? Taado kanot naskan nga aramidan na ija opisina da. Ni Benny, iso ti away sa magkaduam. Kababain. At apay kat birok nan. Among mat ti taxi driver. No saan nga agbiyahe kat awan birok na. Sa bagay. Ang saan ayatin tinagan na ako ng titaksina ni Jan? Uwan. May saday ta arason. Naskan adda birok na. Tapno adda maihulog na. Saan abale? Inton matinaganan, kukuanan kitaksi. Uwan Makalawas sa matinalam a bakasyon mo, friend. Uwan. Tabarang no itilas uday tangaal daw. Mamimpinsanan amalipatak ni Jan. May mayat matlaang ti kasjay. Saan da nga mo nga agkuyog kami kin Benny. Amangan no, anyakit iti rungswa at chismis. Anya day to'y amarikliknak. Anya day to'y ngararamidak. Manun abulan. Sipud day di panakaamo nga ada naglawanan ni Jan a babae ijay Canada. Kanya, pulos adi mawawag kanya. Kasla na nag-antirik na ka. Amakikuykuyog kan Benny. Nga ison, tinangan antingay kanyak. Isu, tinagsanggirak iti panahon ni Limdo. Awan man laang panagaripapak. Awan mat relasyon mi. Awan mat imbagbaga na kanyak. Nupay, ada na sa una idi kanyak ajak malipatan. Mga sawan to kano, no makasarak itikas kanyak. Ket, apalan na launay ni Jan agayam na. Taisot inayat ko. Umdas ka di daytan. Tapno mo amwak. Nga ada pa naggusto na kanyak. Umdas ka din. Dagiti aramiden na ita. Ti ipagpakita na akin nasayaan.
Aklunag. Mangrugin amapunas ti sakit tinakam ko kanjan babaan kan Benny. Ininot matan amaliplipatak. Nupay, adalatagod daway, amalagip ko ti kinaragsak mi adwan ng kuykuyog kami. Ada umawag kanya kiti kas nga oras ti rabi. Asino ti? Ni Jan. Anya ti aramidag. Sungbatak nga ta. Sungbatak. Hello? Wrong number kayong summit, sir. Mel, I'm so sorry. Pakawanan na ko nga. Apay nga imawag ka. Amangan na maamuan ti asawam kat agapa kayo pa'y. Please, kaya't ko amang naganti pang makawan mo. Amok kasi babasulakin ka. Katagtalin na ito lang ti panunot ko na mapakawanan. Apay ana aramid mo kanyak ti kasjay. Ayan ti karim adin tumarsaak kan agmaw-maw ti ayat mo. Nagbalin ka anarukop. Aglunag. E maging kayta, si kapilan ti ay ayatek. Awanan kas askanday tang ayat. Tanalpasan anarsaak. Ipamaysam kitin nga ayatan ti asawan. Di ka din mapagawan. Okay. Nasakit man. Kan amom no kasakit na. Okay. Pakawanin ka. No kaano amalipatak ti inaramid mo kanyak. Saan ko amay baga? One, panawin laang ti makaibaga. No kaano amay waksik ti amin. Good luck kada kayo adwa. Agnanayon kumatirag sakyo. Bye. Nasaya at launay, nakapagkid daw ka iti pamakawan. Kan, napakawan na ka. Well, sir. Nasakit man ti kasto yan nagbanagan ti relasyon ni Mel. Naskan nga iturak, kan sursurwag alipatan ti amin. Nalabit. Saan ada kayo ti agkagasat? Masyanak lang iti anak ko. Rinig na nalaunay ti inaramid mo. Aklunag, sir. Dadagsan ti nagpasulak ken Mel. Kensan ko nga mo no aging kat kaano mat nga iturak ti sakit ti panagsinami. Addan asawam. Kat ipamaysam langan ti matang mo kenkwana. Ikarigatak, sir. Sige, Jan. Kagura kamat iti inaramid mo. Tadyak impagarop ang maiturad mo apasakitan ti anak ko. Iti laksid ti kinapudno na ka. Pakawanan da kumamat, Mr. Manansalan. Anya pa'y kuma. Tao aklaang, Jan. Mamakawan pa'y ti Diyos. Sakto lakit din. Narsaak ti ayat ako nak. Adin tumarsaak, gunog mamaw. Nga impay ko kankwana. Tanagupad namin pinsang ka pwede. Sorry, Han. No siyak tiga po na. Dagitisan na nasayata na pasamak kada kayo. Ngayon maawatan ko nga. Nujak basta maiwak si ni Mel. Tainayat ko iti awan ka asping na. Juan, mawatan ka. Asadagdan iti papananta. Katsapil ako ma. Tamayaw awan kung tumatlang na tiyarik na. Juan, Han. Arami da kami nakabalak tap na malipatam ti sigo da kaya nayat mo. Promise. Agbali na kadasayat nga asawa. Sandra. Nang runita, ta ginawa kon. Anya? Adan ton anak ta dyan. Isa pang asim. Di na ko mabaybayan. Inton bigatan di papan bikin email di Boracay.
Kasanungatang ipagkaktrik na keng kuhan. Yak kaya't nga bagana agun dawayak tagdama a sitwasyon na. Nga masapol nga may ipagkaktrik na. Sana mapalin ako piko paklatan. Ang mala, addan tulat ta siguro gundaway am ipiksak matlangkin kwa na dahiti arik na. Nabayagan dahiti pan nakailaw ani dyan. Apoon tinagsinanda. Nukasta, awan mo't nga tandakas na nagrayo akong kwa na. Tanga iti pa'y laang. Addan nalimad apa naggustok kong kwa na. Ni dyan. Nakalagit man tilo ko. Hello, Jan. Bro, at ako makitawakin ka. Anya da jay? Pangaasim, ora nagsina kami kan Mel. Ibagaklakan ka. Di mo ko mabaybayan. Saan ko baybayan? Ay ayatak ni Mel. Kat awan makaartap kan ko na iti puso. Sorry, kaslasan ko na patyan da ita palabras mo dyan. Anya, Kalpasan tin naramid mo king kwa na? Saan ko na patyan da ita? Benny. Nupay kastasan kang agdanag. Tauray saan mong ibaga. Saan ko abaybayan? Sipod pa'y tinalikodam. At di mo man laawagan wino kumustahan. Siyak tinang patpatid keng kwa na. Tati amok. Saan mo amaaramid timang pasakit keng kwa na? Sorry, bro. Naibagat matyan kang kirason. Narukup ka gidi. Nalaka nagmaw-maw ti panagayat mo king kwa na. Nakakita ka lang di sa bali anang sulisugking ka. Tinutupamon. Benny. Sorry. Ng baliwan tanto tek sarita. Agbiyahe kami kinimel amapan iji buraka intong bigat. Sige. Bye. No isuda na duha. Awan na sakit na ko. Amok nga idi palang. At dan panaggusto ni Benny kan Mel. Anyang harad. Saan na may bagatigasat ako nada? Awan mabalin ko. No saan na bumangon iti na kay tublakak. Mapanak mo niti kwarto mi kini Sandra. At dan to nanak mi. Jakmat mabalin at alikudan. Ulitak. No sa dino tinakay tublakak. Isut bumangunak. Idi da ito na hotel di pag-check-inan ta. Sige ah. Oh, miss. Ada ka di available a room yo? Dua single? Anya single? Tua arum ala Siyempre. miss. Ada ka di Romeo adwa ti kama na? Anya? Kahit mo asawan, may salang a room ti alaantang dua ti kama na? Are you sure? Wan. Apay. Saan mo ka di akay ha? Ko. May sa room ngam tubed ti alaam. At talaga kan ka, Benny. Amok, adinak mo't nga tagundawayan. Ay talaga mo ta saan? Saan ko akay taguraan nagtong palbihag? Oh, apay. Itay paya perperangan na. Sorry. Nga maging gayta. Kasladyak palapat yan. Ti? Tinan anaya pa nagtalik mo kanya. Nga oray awan relasyon na. Ha? Apay. Naskan ka di pay nga ada relasyon ta? Sa ato ang talakan ka? Sanot kiti. Amok mat. Di nakpag-aramidan iti dakas. Ay talaga saan? Diyak tumaarami day tagsipod ta. Anya? Diyak kumapakabasulan. Diyak lang amin kahit agundawayan ti kasasaad mo idi. Iti panawan akasaksakitan tinaka mo idi napasamak kada kayo idi kayem ko. Diyak kahit nga bagam aman ang gundawayak. Benny? Agam siguro di nakpat kagura. Kanyak pakabasulan no ibkas ko tinapayakan ang nalimad arik nakin ka. Benny? Bueno, hindi pa ilaan. Inapapala ko ni Jan. Diyak kilibak. Nalimad kinabayagan nga gayatakin ka. Kinapudno na.
Nadlaw ko daytan. Ngam, saan ka kumamaupay? Ikanak itinananay a panahon, amang tingiting itirik na. Kayat ko asiguraduhan, kangunaan na. Diyak kayat nga aklo nagtaayat mo. Takayat ko lang ti makalipat itinapasamak kada kami kandyan. Makaorek, kandak ka lang na pagyamanak no di nakagura itimpodnok. Apay ko makagura ka. Tila ang idawdawat ko. Saan ko man ama ulit, tinapasamak kada kami kandyan. Akalpasan nga yung talag ko man yung taayat ko. Kat mapaayak manan. Dinto mapasamak dita. No aklunan na, kinumanugod ka. Di ang kasaltan. Anya? Kasaradagusan? Kahit ko lang panigdakan king kati kinapodnok. Okay. Kas itinakunak, ikanak ko maitigundaway. Juan, makaorek. Napatagkamatan dito'y pusok, Benny. Maamakak. Amangan numaulit manan amay kalangak. Mel. Tila ang makunak. Saan anarigat nga ayatan tikasken ka? Agyamanak. Tasan kumat ngilibak. Itipay, napatagkan dito'y pusok. O kunak man mabayag ka pay Locos, friend. Sika saur ka. Saan ka man langay mawawag? Kaya't ko laang tagmay maysa. Kan mangiwagsak itim imatak alagdaang Charmy. Maawatak mo't kit di, friend. Ultimo ni Papa. Saan ko pa yung inawawagan? Kumusta nga ro din tirik na mita? Awan mapasamak kanya no pampanunutak laang tinagbanagan tayan ayat mikin dyan. Yung bunmata, saan lang nga iso ti lalaki? At dapat di ka ni Benny. Anya? Talaga si ka, Charlie. Amok, naglaw ko. Dakil ti pa naggusto na kan ka, friend. Nga uray di saan kayo pa yung agayan ayat kan dyan. Anya? Padlaw ko mata. Iso nga wandakas na, no da kayo na dua. Charmy! At least, ama mo una yan ni Benny. Apay, saan ka di pa'y nagpudnukan ka? Ha, friend? Ha? Saan pa'y mat? Oh? Ay, tukmamsamay. Nawaya ka lang arudin. Di na pala ibuang ti ukupan na arik na. Anya? Urayan na kadipay ang maibong. Ano, Charmy? Anya itan na kita sasawa? Diyan, iho. Pag-ininom ka ba dun? Pagpaimos lang iti turog, Mama. Kaya't mo asawan, aging gaita. Saan mo kaya nalipatan day jay babae? Nalipat akon, Mama. Ngayon malagip ko lang tinapalabas mi. Saan ka kumangagbalin ang maak dyan? Ako ano ti sakulan pa'y ka ni Sandra. Nakadungdung ka. Mama. Wan. No, asaan ko ba akas jay tinapasamak? Tapno maadaan kayo ti relasyon. Nga magayat lang unay kan ka, ay sukay na ramin namin na pamuspusan. Tapno, maalan na ti kalkalikaguman na. Isungawan sa bali nga ramidam, no di ti mga klo ni ti kinapudno. Aklo na mo ti amin dyan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.